Цӕгат Ирыстоны мемориалон комплекс «Журавли» нымад ӕрцыд культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы культурон объекттӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ пайда кӕныны комитеты разамонӕджы хӕдивӕг Чехойты Людмила. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм уынаффӕ рахастой комитеты радон ӕмбырды. О зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гӕздӕнты авд ӕфсымӕрӕн цы цыртдзӕвӕн ис, уый ӕвӕрд ӕрцыд 1973 азы. Федералон закъонмӕ гӕсгӕ культурон нысаниуӕг ис раттӕн ахӕм объектӕн, йӕ равзӕрды фӕстӕ 40 азы кӕмӕн рацыд ӕмӕ историон иртӕстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ахӕм номы аккаг чи разыны, ахӕмтӕн. Мемориалон комплекс раздӕр номхыгъдмӕ хаст кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ официалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕ цыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр бынӕттон хицауад алкӕддӕр зылд йӕ ӕддаг бакаст ӕмӕ уындмӕ. Историон иртӕстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ снысан кӕндзысты ӕмбӕлгӕ куыстытӕ. Хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой Уӕлахизы 75 азы юбилейы агъоммӕ. Цӕгат Ирыстонӕй фашисттимӕ тохмӕ ацыд 95 000 адӕймаджы. Се рдӕг сӕ фыдыуӕзӕгыл нал сӕмбӕлд. Хӕдзарӕй иу фондз, ӕхсӕз, авд фырты арвыстой. Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры сӕ хӕстон фӕндӕгтӕ акодтой Уӕрӕсейы алы бӕстӕтӕм. Адӕмы сӕраппонд сӕ цард нӕ бавгъау кодтой, сӕ нӕмттӕ ӕнусы цӕргӕйӕ баззадысты.